Tongnai. Hai, sadi thai samani bo. Nwng khe to wan tong de, tala tong khe ba Lakshmi ja hinwi. Na bwkha nini asa wan tong khe sate. Nwng sai bo sai. Nini nam sawale tongma nang story. Dai salo. Nwng le twmaro khlai ba? Vlog khai tongo ama. Vlog? Oh. Vlog o hwnkhe ba belai se ham le. Bo vlog o. Kai, kai, khai tongo diba? Ma lai bwkha halai lang bo. Office hingkha thakdo, hingkhe bo phaima thanai bile office hingkha khe to, hingkhe vlog o hinwi sadi. Hingkhe bo vlog o, borokhe nwng sajidi ta o kon YouTube ni. YouTube ni phano, nini a vlog ni mung sadi ta. Omo ni a vlog. O video ni mung sadi, Joluchi. Joluchi, Joluchi vlog o. Tama bo waisa Joluchi bohor vlog. O jirani a vlog. O bel vlog. Oi ko hake bola sa ama. Da su da ama. Bo phano o kwlai lai kha. Wngmani balogi kha ma sapta kaisa siko. Omono tabuk bono o khi swtwi rok swlai rwnai kwrwi. Hwnkhe khe ang bo aswk maya bwle. Hwnkhe khe omono thuna chana bo kosto wngsukha, jala pura nangsukha ani sago mamang. E bono no bwswk tari rok kwlai lai kha hwnwi si swngo norokno. Uko thanai sapta nini ta. Kaisa korthok sabai na bo. O bisi balo kha ma sapta kaisa gorong durung ta ma bu. Bai, ko lasa thik kha lasa mono. Bisingo rugu tura kha ta kana nangliya. Thik kha. Nwng kaisa ta yan sai sai maliya. Ni size kwrwi kwpal om bai mwsang tongkha bwle. Tama ang kha bahai. Borok naithok nangliya da. Ei, tama. Om bai mwsang tongkha le ni bono. O, ne mwsang tongkha. Te kisa bai yasko lai jorok tham thuya. Teisa, teisa kolok. Sorkar nangala khamu. Ya, thik jora phan sen. Abo lasa khe thwnglai do, thango hwn sai pai ne. Chup, da. Ha. Dai. O, anan sol kata ne. Lu, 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 lu. Ani papa bano sol bwle. Lu, lu. Biyang biyang ani papa bano sol hwn, dai no sol hwn sai pai. Duri yang charge kri khe. Ga. Dai. Ga. O, ano sol kale dai. Lu, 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 lu. Ani babu no sol le ngo papa bo. Lu, lu, lu. Papa. Wngkha. Hai phu, mane tabok chuwak ni kok sabai mani pore. Chuwak tu, mane ang se chuwak nungya ba, chuwak. Mane chuwak jogal chakya. Boni pore o mui rong sa. Hingke bo nangya, nangya hinwi hinwi naija. Nangya, samai je nangya hinwi burke. Ang bo khe thama kom no tabuk ni ban sai thano. Milna bagwi. Hingke o. Hingke amono chuwak swnwi hingke ba. Takhini rok bo uko jaga hinwi sai ta chanani rok. Mangso bo chaibiya. Ang khe chamung kisa kasijak si chamani. Bahai se nai maya. Lagra lagra thangsinai mo? Ha? Ni oro khe lagra ma thangsinai. Ang buphur chwng khamu. Buphur rogo kali ni. Abo, abo nung kham, abo nung buphur sanai hino. Abo o kok pai. Tabuk kok pai khe. Chwng chamai pai pai. Chamai chwng ma. Nwng amo hubui tongni kisa. Jemon tabuk sarno nugui nwng hui tongo, kolomjak tongkha mo hai tokta. Nini feelings onyo wngma hai tongo. Mura jaga rok. Khe tongnai khe je kheno, mane, chehara naisigwi nwng kisa nwng bono mane, wansugwi wansukmani sachi ta. Tongna kani kani tongla. Chehara naisik naimani milik kono bwla nokni mairum no chana. Ni ta. Nwng no swng swngdi, sir no swng swngdi. O mangso chabaiya. Nor tai kunu khai nangya nangya hinwi si tong si do. Tabuk abo nangya. Mangso bo nwng nangya hinwi ma sachinai. Aphuru nwng huria o nangya bro. Kisa mane nangwi tongo nwng. Naisigwi huri da. Bising jala pora tongkha. Saibe le tile. Nini bisingo hwnkhe. Bising jala pora ni saka gami phaikha. Nukraksa. Da. Omo recording khaijak da?